Tepuk tangan untuk UPTD SD Negeri 283 Lautang.